Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta angton pen arjuponta 5 crore atangka panongsi sok Karbi Anglong along Lokhimon aduan pi kikim ke chengji aphan DC la pen Karbi Anglong Autonomous Council la tumpen nangka humri lakhain kora throk dar bagore mise constituency angkang lakhai hini dolamara bapuram tok bi arong adung kedo North East India angkang along nongnam kache thangdon klong along ri Lokhimon Ashram Anparta Kurua keng ri Lokhimon aduan pi along Assam CM Dr Himanta Biswa Sharma kapin khat ateng pen jasemet sok Karbi Anglong along Lokhimon aduan pi kikim kerang ke pangcheng ponjia phan Karbi Anglong DC sangpi nirola phangchopi ADC official secretary lapen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Togbi Anparta local MSc atum kahumridam Karbi Anglong District Commissioner Kaningje pon atengke Lokhimon aduan pi kikim kerang ponjia phan ason development asai ke claim ponjia phan Assam government lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen nonangko 5 crore atangka panongsi bangswang kang along development asai ke claim ponjia phan saideng pon phet popusi ningjepon bangswa jai mega hut Lokhimon adharam akuru guru modon ingti hensek lapen Lokhimon sangha along saipu kong gandhiram timung atum pen chenglok kithe kiding atum chetong donsi sayang deng alir alon pen pachun pon lapen DC ake hai PC tami nangka humri ke bang ahut ning ing sampik lo lapen ing thir et asonsi chethek ponlong lo lapen guru along sitami johang ponlong apot ning arong piklo pusi ningjepon pini ke elitum Karbi Anglong rat lapen ladak dolamara havar lapen bikhe ke ladak elitum hempu ahem kup an pini ke banglong pot ning charong pik lapen ladak ha ladak ke cheng pen get pen nang kilut an pen ta ining charong pik ing thir jira son sineli theklong lapen ladak ke wang pen ke an se ining ta ing thir eta son se theklong la se pini arni ke la ka do ka ve Karbi rat lapen dak dolamara rat lapen nang litum hoi phan sitame nang litum phan chor par pik lo dak nili ke wanglong apot sitame lapen nili ladak pini ke wang ke ladak hempu pen ta nang chingwai lo ladak mondir doji lapen ha dak ason phil pe ne la hai litum akaching hone chief minister Dr Himanta Biswa Sharma si scheme pe nang andeng pon nang ji pulo la sinili tum pini spot nang ke lang lo acha ka scheme ke cheng bom lo la pen nili tum prapjin pen la hai scheme ta mesen pen ka do ka ve dolamara rat la pen dak Lokhimon aphan ke kroya korte ing tum an pen a hidrumi en sinili tum la sokam cheng pon thupo pusin li tum pini la dak anang ke humri nili tum cheng phit po mo cheklo alom an ke cheng thupo kadoka ve ladak ke 5 crore sa scheme la pen ladak non nilitum ke deng pon ke sonpli la sonpli scheme ta nilitum non cheklo jon baga philo pulotang te nilitum prabjin pen nilitum claim pon po athema already sanctioning order pe nang le alo nilitum khali la plan and estimate nilitum bonai nang po la pen spot lang dam tu pur se nilitum pini spot along ke wang pen se hala sorting pen se nilitum plan and estimate bonai pen se government of Assam tum phanilitum joma pipo scheme ke la field development dolo mondir dolo la pen non ako deng pon thu pon tum belek ta total son place scheme do ji ladak main ke ladak mondir angsong lo la pen hala field development akama hai ta hala dak aling bernang le tuma tek long lo penang an ki chun che dolang hala hai ta pachun pon je prabjin penang polake botor bokan jong si mesen lo pulo dong te mochek lo pen non ke arve janglang la se mochek lo pen si nilitum cheng pon po la pen kisuman office formalities dolang la so formalities aphan ke already nilitum pini penta process kori ponlo la pen estimate pe neta nilitum joma allo non ke cheng nangi pulo tangte la mo chek lom pen ke cheng pon po la pen nang le towar ke tangte pot ke nilipini la dak theklong lo athema nili ta non headlang ke join la pen pini wang pen theklong lo la he phanta ke patang ji la pen scheme deng ponangi pulo tangte nilitum chief minister an pale po pale pencil high scheme ta patang ji phan si chuning ri ponang litum rat hoi penta Lakha kreke thomlang hin MSc constituency alongta BJP asong an sose kapang tang ponjia phan mai kangnipon India Prime Minister Narendra Modi kepang dak pon ateng pen BJP asong along ke claim ke dam abang phubang phi tin sitame an sose kapang tang ponjia phan lapen akimi kewangji atom an sitame member KN Lapji aphan jasemet maelong chethan chimun pon lason si goroimari auditorium hall along langhin mondol pen pater pi pon si membership drive amai kangnipon
Bangso amai long alohi aman pen kache tongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Billy Mohan Khaklari VDC Chairman Kiron Togbi Mondol President Krishna Basumatari Langhin Town Committee Chairman Komal Brahma BJYM President Jiten Bepen Chenglong BJP Asong along keklem kedam abang phubang phiatum chetongdun Phuloni pen oroni tikathar Karbi Anglong News National Directive All India that Karbi Anglong All India से तो membership drive bang के dulu चला दा non के bang से 1 तारीख का नहीं पेंसे September 1 तारीख पेंसे जितने जोन फार्मर दा membership drive assign All India से चेक कौन को लास्ट 1 तारीख क्या है Prime Minister deputy Prime Minister नरेंद्र मोदी si aprang si bangke membership drive bangke claim aprang ko lapen api 2 tarik bangke da state long sedame nakai da Himanta Biswa Sharma Minister of Defense 2 tarik bangke membership drive ko nason da 3 tarik bangke da Karbi Anglong Autonomous Council angka mate Karbi Anglong long sedame lai pun Karbi Anglong Autonomous Council asin Dr. Kiram Long sar 3 tarik alangli membership drive claim rep pen kapre kutan ke alangli bangke claim rep selalu itu pun boy membership drive amen gitu bangke atal sota kurbok atal sota kurbok mana isi festival ason sendiri itu di paman gangku so membership drive jadi isi festival ason sendiri itu di paman gangku aja malah dekai madugar pun beli lagi after every 6 years na the party along with membership drive pretty kasi non ang pupukot non ang nangkilit tulo ang dokter sendiri kasi non namin kirbang atal hari suka kurbo mane festival konsi so membership drive ang jadi tempat Han Boka Harlongbi Velongbi College Principal Karlitang Yunali Ronghangpi Bangswa Pier Thepen Kachi Otekang Ajok Duar Bagori Constituency Aratatum Ningdugrinti Pier The Thak Munit Atumki Henvo Alang Asonsi Chimandet Henvo Alangki Pini Dupo Penap Ave Lasonsi Munit Akai Alongta Pini Mesen Pusitami Penap Ave Det Tathek Lasonsi Han Boka Harlongbi Velongbi College Along Principal Karlitang Yunali Ronghang Pisitami Alangli ke Pier Thepen Kache Uji Apor Kalilang Bonsitami Akupai Kelang Nopen Ajok Si Bangso Apir Thepen Che Otekang Ponang Koklo Laki Si Duar Bagori Constituency Aratatum Aphan Kanahok Thetan Binonglo Ladak Harlongbi Velongbi College Along ke Founders Principal Kimancheng Abang Philo Suri Hinira Ner Kepen Pining Anke Suri Hinira Incorruptly Anlo Principal Asai ke Klempon Principal Asai ke Klempon Bom Ahutami Mesen Pensi ke Klempon Pusi Students Satumpen Thanpon Lapen ke Karlitang Principal Yunali Ronghangpi Duarbagori Basapi Amai Along Penta Kongchun Pita Klempon Luputa Thanpon Lapen Ahemasor Mensing Terang Pen ke Thanpon ki Friday Arnisi Dipureng Poli Hospital alongsi ponlo Lapen Ladak un elopu pensi Dipu Medical College along ansi pontu detlo Lapen ke ICU room along palu choksi Ghonta kre hini an bikoklo Thangnat reporta Nang pitek thedetlo apit anke Langs alongsi Langdo opusi Doctor Satumpen Thanpon lasi Ningduklo Ghonta kre hini bikok pen unjima pusi Chong Hongding lo puta Pherangkya thengno Thanpon Karbi Anglong arat tentang pardon famous solo la non sugo yui Harlongbi Velongbi College Principal alang ni sampai jurnali program ini ang dihanno alang di college 2008 laso Harlongbi Velongbi College itu bukan alang ni principal ng solo lapen hala so kan sini kita dorong ni kita kamera pedam raket no kung sa ko masih nona bangke kedamtang tama de kedamtang arulo nona arulo bubarani ato kaning akiso pero jadi masih ni difu from Subian Ciponino so Cipon along masih akiso bangke ansuyes pulih kali dapat citan pon si Cipon kedamtang ring puli long an yan yedam ada ke pen ni junian dak sang nam no juni dat pen ge puthot ani dang ke ni tumhan nelo umasi na list dat pen ni ajo ko ada di fo hem sang nam blok le sang nam solo dak ke sang ajo kan pan sudet pen
ko kesang wet marako la sojo kan kurbara jo lon bitung ke kurbara jo atap ji sira chitimul lampen ke lang dia lang ning chithe lang uni kem na ong masih ini paneng thuro masih ni thuro no thuro dat pen masih ke ni सबसे अच्छी की पवन मेजी पान पानी लो पानी देर पे ना कि बजीगे थोम लो ना मानी ले तुम लोग पुणे सांग लिंग लो सांग लो किसी थाम लो देर पे ना कि सांग ना कुछ के आंखो वो मस्त pasang लो बजीगे थोम हम बजीगे कोना सांग लो मानी दी तो सांग इंजॉय लो क्या ना देर लो माटी ने के परंग तो पोरान ना के अलग sense of it sense na chiman del lo masih ni jing tho lo lang jersey lo ya lo masih hal so ke sense ka del lo masih ni direct kok kari kan reng long hospital reng hospital chupon tu masih ada andam so ada andang li sense lang besi mak bong sense dolo masih doktor panci emergency doktor panci hang lo cingkilong lo treatment kulit lo masih oksigen pilo ranggong ada stipul lo bang ledat lo masih doktor tumbang pulo masih ICU lo si ponang po stipul lo boti klinang po pulo masih jen pen mar loge masih ni leto dak rengpuri lo ICU ge masih di Free Medical College hadakan sini itu mana refer lo masih hadak si pon lo masih loge masih itu ICU boti program dapen kita me api marbang de plan ke ada son bayo masih sona kita tes lo baru gonta krih itu orang api mana pernah kita den lo anda seta alang itu mangke honde me ason bemar sinang kan lo ane lata hai leson tahai ko masih ke non tujuh siapa ke ada akor along lang betok lasan selang betok lang lan salong mana lang betok masih acit hilang ini dah lo tapi sekian ada posisi betok lang lo masih ini dah lo masih ajo porkai tiap tuwe an ke lang di ini tuhan kita ajo dengan tangtes tato lo pasat ni long tato ni di methan mata bukazan early long bukazan long ri long tan ni kongchun bang lo dan aku rong san kha long de bukazan long ri long kongchun bang dan aku dak duar baguri hawa long tan ni dunai thulo dan ni hena sort of basa biskan dak duar baguri hawa long tan kongchun bang lo lang pasat ni din dan sonak taksi Kralong Central Committee long sampai alang kami cepat hukum kita dan cara pun setia long mahirong sekarang. Start pada nak cipta ni gimana? Ini men sing terang. Suruh. Langlokso dhoni tong bi arong amekar dor sing rong hang achor bi hek angko pensi amek kawi Lakha Kripli Korkanthi constituency ke parlo Langlokso dhoni tok bi arong amikar dor sing rong hang achor sangpi basapi teron pi alangli bihek angko pensi ame kavepu lasi pirthe along pen kisung son suri ledo pusitame ame kave henlo pirthe along ke dodon akisung nai isi akopai kemilo amek avedet sitame alangli achor alok ke do kokke lapente alangli somar bang pho anki chopat hilonglo arloso bangpli lapen pinsoi so inut arloso aklenga bang ke penan sopo chopilonglo ame kavi pen choklem thekthi chodam thekthi donrab jerpi jerpo kanghon kajinso chohang chorek bomsi chobomlo lasi karbi anglong ke the kiding lapet ke the ke re do anaphan sitami ajat asonle nangrap re pusitami hem I hom anle nang piasonte nilining ing sampik je pusi pherang ke thengno nang pachini dun oni nangli meka weekend nangli gente bihek ko pen ma mante penando dasi mane nangli meka vela bi hekta lo nili ke ha lengkari kara pen lo nili meka ve ke lo sing ke du piglo sung piglo ke sung piglo meka chichal parim param pata ka vetang delbo ke lo sing nili ining ta oi piglo
เท่นังจัดเจโลจองเฮ้เลยนิ่งอ้อยแต่นังจัดเจโลปอนลำสิเฮดีนิ่งจิปรองบอร์อีลูนี่ลิเกมาถ้าดำเตจิรุมีอันเดเท่ปวดแรงมาปอนลำจะฮ่ากระเจนตาฮ่าบิเฮกังกูเป็นอาวิเดียมาสิงโกนอนนี่ไม่กับวิเดียสตาบังนักเอ็นเดียโลนังบาซีเสเดียโลputa kalilo puta lilo ile khalo pama hedi oke chen kong ke usmar bang pho la puchila na bor apatiroi papa be belat pa anke la sing ke chihumam lo ko la puya lo te aro so ke bang kan ha aro so bang plilon pare pinsu nu lo oke bang pho lo la pen so pen se he bang pho lo anke la sing na tuman tam pen ang pulumati oh ansa se nang rabasante ni ansa sin ning samji alang ni tum ta ansa se dohoromo dopo ison ba ting ban ba kan nang rabanta simenta nang ne ajata nang ne cirung ranang rabasante pusini ning mathal te bok kan lilo tila ana tum ta he sita he angko sarkar ben tanai tum thanda milu mati bok na ana ki dub ana ki sung ahe mari ta bepin pusita thandam unlo mati nang ne tum ta oh rap sina saratu pusita he bok te ni non te non la da kor kan thi kaparlo non ke hai reti sosta melang ita botahini MSc hai alo ante la manang li tampan nang lang lo manta nang lang lo matai si lo nang pra lon man ke dang nang de le de lo ke dang nang heng sek lap lon ke phoisa pharu phobon nang supply dun dang long na lo dun हजार सिलो ने हजार ही नीलो ने है सिता में डाना लेके फारो फोवे किला लेके काम तो चुकले मीनो देख लो हजरता पोनु देख लो फारो फोवे मती ante non la bane ki dukela ka phan kela la so PMAY ria hem soi tami nang tam phan nang pipe mante pipe lo nang pi bang ve lo ajata long de lu ni tum ke la si hem ta jo non nang ni tum thek long mati avi ti bo gisung so kali la si he man da do thai vi ni le to la si mo pa nang le tum hana chu ning ri do no la se le lo ake the tum long nang dam pira nang rap sin nang ko ma li duk ong he ma ve jara ve pura nang ning ri pidam thap lo ti bo chile ke jata nang ni la phelang ting ma ting an ta chok ya lo he ma ve pin ma ti bo ante non nang li penela Karbi Anglong ke thi ke ding phan ke chinang ri ke mane non bang kela ting le nang pina chok pel lama oi la pulo semen le nang long pin sita ting be an le nang pin ta chok pulo ni ke khelang ave jara ve hema ve ri ra ve mati yo ting le nang pite che parja po oi po ai po ya lo ke la ke parja phanta he bo mune hajari sibak ke hajaru che pona ko en ke nang lim hai lo manang nang pun lo nang ilu ta klemon mati la tarong hang mati na tung ke sigarang hi mati hang kan han se ke sigalo mati kasi nang rapon tha jalo Khotkhoti Sports Association atumpen anti drugs awareness campaign amai ke pamanpon pai ni phain kora pho arni Khotkhoti Sports Association atumpen jepater pipon si anti drugs awareness campaign amai Khotkhoti Sports Association pathwa klam along pemanpon bangso anti drugs awareness campaign amai ke pamanpon aho draki a hormu ke chopen ko sonsi kachepa helupon nangjima lapen ok epran aphan kana hok anparta society aphan thedung kati kukdo pu owe ki mi ari soi jang atuma phan than pa jermi pon sonsi anti drugs awareness campaign amai ke pamanpon along pai ni phain kora plipen inkora phoni ni aparman ki bipon ahot no to drugs say to sport pu a motive and ponsi adap apor 100 meter race 400 meter race 1600 meter race lapen marathon race biponsi nok beke kat kachepati dun ake hai anok bepi atum aphan certificate lapen tangka pipa jerpon bang swamai long aluhi sarpo aman pen kache tong dun bongronga rong sorkari gaubura babu bongrong kasa athletic chunbang rajan rongpi sangpi lakshmi rathor Khotkhoti Sports Association mephu Rasbu Teron, Khotkhoti Sports Association Chunbang, Ojoy Bongrong, Ras Rathor, Khotkhoti Sports Association, Abari Mephu, Molen Teron, Anparta Kaprek Man Kidu Kethe Kidingatum Chetong Dun. Bukajan Pensar Kurube, Karbi Anglong News. Aprangsi Nili Khotkhoti Sports Association President Ahimpen
kadok kawi nanglitum media person atum han ningak long pe dak nang chitong din ako nang chitu din ako welcome nang turi lo pini labangso khatkhati a area long anti drugs awareness laso a campaign program nilitum khatkhati sports association a hinpen kibipon ignang kop aderne lapison henloje ke damtang penang an ani kidingpen labangso khatkhati a area long drugs ko hinanat bangke ilitum la police atum ke claim abang atum pen chenglok society along समाज के पास मीनंग जी को abang ki atum penang an labang so drugs ke jor mate la drugs la so bepar ka turi atum han ki ne blong la pison ka ilitum economic long bo mason sido la si labang so along kengkam isi sports association a him ke nanat ne sitamine ilitum la anti drugs awareness campaign abang katuri du nangji ko abang akenang sot ko akido join si piniani labang so program patumi ke damtang date 24th and 25th of August abangke nilitum ladak Khatkhati Sports Association non lasua mini stadium construction klembo madi malong sitamine ke hospon cheng pon iglo lapen pinian bangke pajupon iglo labangso isi amotif nilitum kajibi pon kido ig bangke lapu henloje dak abepar ke klem puchot kali kisuma atum ke non la young generation atum han labangso homachalong nang effect igbomason si are parai ke nilitum ke bom lasi labangso kupuson si angkur ben ka helang jima tua along nilitum kadok kawe nanglitum akirapen bala sports association along kadok kawe la club atum affiliated kidoan ba homachalong ke klema bangku ke ding atum pen an chelang kerapsi labangso drugs abustua bang angkur pen kahilang ji apan isia king kam ka chijor linsi piniani labangso program nilitum ke haspen अच्छा